Prynhawn da, plant, Miss Martin sydd yma. Dwi'n mynd i darllen stori bach I ti amdano'r tywydd. Enw'r stori yw y tywydd efo Lleu. Wyt ti'n barod efo llygaid yn edrych a clustiau'n gwrando? Gadewch I ni ddechrau. Y tywydd efo Lleu. Sut mae tywydd heddiw Lleu? Mae hi'n bwrw glaw. Sut mae'r tywydd heddiw Lleu? Mae hi'n bwrw eira. Sut mae'r tywydd heddiw Lleu? Mae hi'n stormus. Sut mae'r tywydd heddiw Lleu? Mae hi'n wyntog. Sut mae'r tywydd heddiw Lleu? Mae hi'n heulog. Hwyl fawr plant!